Cadres o, Museveni o, Protecting gains o, Violence zi, Nepotism zi, Tribalism zi. Emyeto egi yaayoreka okwerarikirira ahabw'ebirikugyenda omu maisho omu kibiina ebirimu okutambikirana ebigambo, okukozesa esente kugura abateezi b'akaruuru hamwe n'okushoroora omu bantu. Aba nibenda ngu omwebembezi w'eihanga arugyeyo ashoboorore ebitarikugyenda gye. Tujumirira ebikorwa ebi twosire nitureeba omu nrm na munonga sitore ezi twareebire aha mikutu etakushushana aha izooba ry'orwakashatu zirikugamba aha buvuyo obwosire buri omu karuuru ka nrm na munonga nka Kiruhura disiturikiti ei First Lady arikurugamu, ei Purezidenti Museveni arikurugamu, Purezidenti wa twena, ei CDF arikurugamu nangwa na n'obu yaayetsimbire aha ka Western Region Vice Chairperson, Omwami Chairman Nzeire. Twahurira twashwara ahabw'okuba eki kiri unheard of. Abanyankore nibagira ngu waaba noobara omusheenyi nootandikira okugwa omu bigyere byawe. Omu muringo nigwo gumwe, aba baayehanangiriza abarikwendeza ekibiina ebirungi okurugayo bakagarukana omu bwire bw'orukiiko oruriyo niruza kugyenda omu maisho. Kasho nyowe ninteekateeka ngu ekyakubaasa kureetaho ekyakubaasa kureetaho kumaraho emihondano omu karuuru n'okuronda kadaazi bakagyenda omu disiturikiti bakashangayo members bakabeegyesa ninga shi okubasensitayizinga aha migasho y'okuronda abeebembezi nka memba wa pariyamenti n'abandi ahabw'okuba abantu bakaruzinga fokasi tibarikumanya ahabw'enki abantu nibaronda memba wa pariyamenti. Emyeto egi yashoborora ngu nibaza kuhandikira omwebembezi w'eihanga Gen Yoweri Kaguta Museveni kandi ori mukuru w'ekibiina kya NRM hamwe n'omuhandiiki w'ekibiina Richard Todwong kurebeka ngu babaasa kutereeza ekishushani ky'ekibiina. Omuntu weena oraareebwe naagaba esente bamwihe omu karuuru directly. Omuntu weena araakozese orurimi rubi nk'okugira ngu ogu n'omwiru nainga omuhima, bamu disqualifying immediately. Twaba tutagarukire tukongyera policies ezo omu constitution yaitu, nituba nituhandiika aha mutwe gw'amaizi. Titurikwija kutereeza ebyotsire nibyita party yaitu. Ebyo bikiri aho, bamwe ahari ba delegates kuruga omuri Burengyerwa-izooba nabo bayongyera eiraka ryabo aha minyeeto egi. Tendency aka nibamwe abarikwenda kutabangura ekibiina kya nrm. Nrm ni party ya twena ekikworeka ngu omuntu kuri wasingwa ikiriza ngu wasingwa in any contest harimu okusinga n'okusingwa. Makuru aga gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa Tayari West omuri Kampala.